L'art. Ce soir, ce mot vous a été sans cesse répété, et ce n'est pas fini. Mais qu'est-ce que l'art? Une main qui sculpte, une ombre qui danse, un cri qui s'élève, une flamme immense. Avant d'être couleur, avant d'être son, l'art n'est-il pas d'abord une intention? L'art n'est-il pas le moyen de franchir la barrière des mots? Les mots, souvent, sont des murs, des chaînes, des cages qui enferment des silences qui règnent. Mais l'art, lui, s'élance, traverse, transperce. L'art murmure, mais est une armure face aux blessures. L'art hurle avec ses graffitis dans la rue. L'art énonce, même si sa réponse est non. Quand Francisco de Goya grave le cri victime des belligérants, quand Igor Stravinsky fait danser le vent, quand Charlie Chaplin fait rire un monde souffrant, ont-ils eu besoin de dire pour être compris? Ont-ils eu besoin de mots pour toucher l'infini? Mesdames et messieurs, cette question me hante. Comment dire ce qui ne peut se dire? Comment nommer ces instants qui échappent aux mots? Vladimir Jankélévitch, philosophe préféré de mon père, le disait. La musique est l'ineffable. Elle dit tout sans jamais parler. Elle existe au-delà des sens, au-delà des frontières du sens et de la diction, là où la pensée s'efface pour ne laisser qu'un frisson. L'art n'a pas besoin de traduire pour exister. Il vibre, il frappe, il fait trembler. Il parle dans toutes les langues à la fois, car il touche, il brûle, il laisse une voix. Mesdames et messieurs, un soir, cette voix était la mienne. Devant mes parents, j'ai voulu chanter. Les notes s'écoulaient, mais les mots m'échappaient. Latin obscur, langue inconnue. Mais l'émotion, elle, s'est glissée entre chaque venue. L'Ave Maria. Je ne savais pas ce que je disais, mais je savais ce que je ressentais. Je ne comprenais pas cette langue morte, mais compris que celle-ci m'emportait. Et quand j'ai vu le regard de mes parents briller, j'ai compris que l'art avait parlé. L'art ne se heurte pas aux mots, il les dépasse, il les devance, il les défie, mais édifie des phrases sans mots. Mesdames et messieurs, n'existe-t-il pas cet art des mots dont j'essaie actuellement de vous faire la démo? Les anciens, les Grecs, comme Aristote, nous disent que la techné, c'est la maîtrise. C'est l'ingéniosité qui façonne et qui précise. C'est l'art. Donc l'art rhétorique, cet art du verbe, cet art du vers qui cisèle et qui éclaire, cet art qui touche comme la flèche d'un arc farouche, un art fait de souffle et de silence, un art où chaque pause, chaque cadence devient musique, devient danse. Et moi, si je suis là devant vous, c'est que dans mes veines coule un art bien doux. Comme mon père me le dit souvent d'un ton grave mais fier. C'est un art qui résonne dans ton histoire, mon fils. C'est un art qui vibre et qui fait mémoire. Chez nous, l'art du verbe est ancestral. Il se proclame, il s'élève. Il se vit dans la puissance d'une langue qui rêve. C'est le Kabyle, l'écho des anciens, l'âme de ton peuple, le chant des tiens. Dans le village malgache de tes ancêtres, le Kabyle n'est pas qu'un simple discours. C'est une promesse, un pacte d'amour, un souffle d'histoire qu'on ne laisse disparaître. Et mon fils, si tu es ici à cet instant précis, devant eux, c'est que tu es l'héritier de ces voix qui ont résonné avant toi. Celles qui, sans violence, sans cri, ont su toucher les cœurs par la force des mots rois. Mesdames et messieurs, êtes-vous là pour écouter un simple alignement de mots? Ou bien êtes-vous là pour être touché,
bouleversé, ému. Finalement, l'essence même de l'art. Oui, l'art transcende la barrière des mots, mais parfois, il est les mots. Il est le mot qui devient phrase, il est la phrase qui se fait cri, il est le cri qui se fait feu, il est le feu qui fait fondre la glace, mais il est la glace qui gèle notre vœu. Notre vœu de s'exprimer, notre vœu d'être écouté. Et ce soir, mesdames et messieurs, sur l'île de la Réunion, à ce concours, à cette réunion, nous sommes ces artistes, ces apprentis sculpteurs de l'élocution. Nos voix sont des pinceaux, nos silences des teintes. Et qu'on nous écoute ou qu'on nous fasse taire, nos mots laisseront leurs empreintes.